latona laber monna. Cwinya kwanyo ma iloba. Laban cwinya tin anyomi latona anyakana. Cwinya oyero gin amarana. Laban cwinya tin anyomi latona laber monna. Cwinya kwanyo ma idiya. Laban cwinya tin anyomi latona anyakana. Akebo piny pe ilwor pien genni tye i cwinya kany pe ibed ka kalakala. Lamono Agnes an ageni dok marani medda kero pe abedo ka kalakala. Akebo piny pe ilwor pien genni tye i cwinya kany pe ibed ka kalakala. Lamono Agnes an ageni dok marani medda kero pe abedo ka kalakala. Walego. Lubanga, wamito pwone pi nino matin pi David gin ki Harriet ma gin gumoko tamgi Lubangana me nyomme nyom ma gang kit macalo mitte kwede ni omyero otimme i kwogi. Alego Rwot wa makwo pi agit man macalo cikke ma meggi Lubangana i kingi ni gin gibimedde ki marre dok gin gibimedde ki wot me cito anyim Lubangana yo ka gin gicobo kwonge ma meggi i nyim in Lubanga. Alego ni ilony agit man Lubangana wek ka ce David keto Lubangana Wiye opo i kom Ariet, dok bene Ariet wiye opo i kom David Lubangana, ni man obedo acakki me wot manyen ma gin gicako. Wapwoyi, wailo nyim malo, walego man ducu i nying Yecu Kricito en Rwotwa. Amen. Cawa-ni, David oketo agit eni-ni, ci en tye ki twero me loko gin ma en nongo ni yomo cwiny latone doki mitte ni omyero owiny ma kite bedo ma ruko agite ene ni nongo lok i cani tiko bedo ka wire i tamme ki i wiye. Opwoyo tutwal. Atamo amito koyo Rwot Lubanga me miniwa Nino maber macalo tin dong i wang cawa man, alwodo lwak wot ma abedo awot kun alubo kwede tung pa Omo kare mapol langec ma kun nongo alwenyo ki twon opangang mapat pat ma nongo giteme me reto an piny. Ento madit makatone, onongo Lubanga oyubo nino macalo kuman, ni an myero acung i nyim ya lwak mapol, kun macalo min ot ma mega, ye anyut cwinya bot in, ni an amaro in. Ki cwinya ducu, ka aketo lagit man, pe aketo me tweyo in atweya, ento aketo me nyuto mar pa ngat ma dong tye ki mar madit loyone i kom in. Aketo man i nying Won, Wod, ki Cwiny Maleng. Amen.